faltado nada, ¿eh? Ha sido llamar la poli a la puerta y desaparecer. Aún no sé cómo lo has hecho. Soy como un ninja, vuelo el peligro. Me alegro de haberte conocido. Me has alegrado la noche, la verdad. A mí también me ha encantado. Hasta que la poli llegó me lo estaba pasando de puta madre contigo, nena. Oye, ¿no te da un poco de miedo todo lo que está pasando? Un poco no. Estoy acojonada, tío. Javi, ¿Y cómo es que te has atrevido a salir hoy, Golfilla? por mis compañeras de piso. Ellas salían y a mí me daba muchísimo miedo quedarme sola. Ahora ellas han seguido la fiesta en otra parte y yo voy a estar sola igual. ¿Ves? Te he dicho que te vinieras conmigo. No soy tan fácil. Eso no es ser fácil, niña, eso es ser práctica. ¿Y tú qué? ¿No tienes miedo? Yo, claro que sí. La cosa se está poniendo fatal. Ya ni pongo la tele. ¿Para qué? ¿Y por qué has salido? Ya sabes, el típico no hay huevos. Tus compañeros de piso. ¿Qué va? Si vivo solo. Por eso tenías que haber venido conmigo. ¿Quién sabe? Igual te he seguido. ¿Ana? ¿Hola? Ana. ¡Coño! Joder, esto es fatal. ¿Esto no es acoso? ¿Qué? ¿Te gusta? ¿Qué pasa? ¿Te ha comido la lengua el gato? Quédate aquí un momento, anda, que veo el servicio. Ana. Ana. No me jodas. Hola.
Estás infectado.